Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj ua kev, qhov tuaj pib ua kev nrau cov av pob pob saum tej saud los txhub na. Ces tsheb cauv khawb ua ntej no ces muab nws laub pov pog nram kwj ha na. Cov av no phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog lub khwj no na, lub dawb dawb pem no yog pem lub khwj fais fab no ua rau na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj deb tiag tiag puag pem teb chaws qaum teb pem Phoos Xas Lis pem no. Tuaj nyob nrog mab nrog suav xwb mas kho siab kawg, tsis xav nyob li lawm. Tuaj tau peb hnub no xwb twb tsis xav nyob li lawm. Tej dag vog pob saum tej no yog hav ntoo yas, hav ntoo yas xwb. Lub tsev dawb dawb saum no yog tsev fais fab na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Lawv hauj lwm me me xwb ces lawv tsis yuav neeg coob ces yuav ob peb leej neeg xwb ces ua tau nkees nkees. Yog nyob tias coob coob leej coob tus sawv daws ua zom zaws no ces kuj zoo nkaus li uas tsis nco qab nkees thiab. Kuj dhau ib hnub lawm thiab na, tiam sis yog ib ob leeg ua xwb ces ua ib hnub laib me me xwb. Mam ua mam so xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua ib hnub ua lawm puag tom qhov plaub loog ntawm no tuaj xwb. Ntawd na, tsoom phooj ywg sawv daws.